He rautaki, he kaupapa hou nā Ngāti Pāhauwera e aro ana ki te penapena pūtea, e āwhina ai i āna uri ki te taha ki te pūtea. Hei tā rātou, ko rātou anake te kamupene Māori e aro ana ki ngā take pūtea ā-iwi kei te rohe o Ngāti Kahungunu. Heoi, e whai nei i ētahi pūtea tautoko kia kawe tonu i ā rātou mahi. I pana a Seedless Mātoi me tana hoa rangatira a Maraea i tō rāua kāinga rēti. When we were when we had to go and look for a place to stay when we became homeless. Kei te noho rāua i tētahi whare pāpori ināianei, heoi kua piki ake ngā nama hōhipera, nā kāore a Seedless i te whai mahi kia tiaki kē i tōna hoa rangatira e noho māuiui ana. Well something like a $36,000 in debt maybe more and I think that's reduced down to maybe six so yeah thank you. Kua whai tiwhikete ngā kaitūao katoa i konei kia tukuna e rātou he mahere rautaki ā-pūtea. We take a different approach as opposed to a western, we are holistic, we embody tikanga Māori and are very whānau based. It was a big thing if you had a client with a power disconnection of $300. We've seen um, clients walk through the door with power disconnections of 1,000, 2,000. Heoi, kei te kimi tonu rātou i ngā tahua pūtea kia haere tonu tēnei ratonga. Why am I having to ask for financial support? It, it, it's not right. He ratonga e āwhina tonu ana i ngā whānau pēnei i te whānau mātoe. It's pushed us a lot further and it's made it a lot little bit easier for us to um overcome all these hurdles of life. He mātauranga hou kua whakatōngia ki a rāua kia penapena pūtea ai. Aroha Treacher, Te Karere.